Te mor bei ar bon lok hinguri ago? Te aja gorong tumi gom ago bul. Te nijo nijo jagat tumi bekkune dole guri ago. Te by chance jani ekka problem theleyo, te tumi je mane mon sigon no hoccho, gom obo, jadi gurinei mane somoyan jebogoi, harap somoy jebogoi, gom somoy ebo. Je ei video bot mui tomare explain guribar sem, Chakma ekko music video banade siyot hoi tenga lagon. Jemeni Hindi di honne bap bora na bhaiya sabse bora rupaya. Ikkunu songsaranot olode tenga puje no thole hissu no oi. Te se hodan amar Chakma music industry-t huddur mane somegoi, se hodan icche hobor peba tumi mane ei video bot. Mui tomare icche explain gurim. Te tomare mui ekkena hujuli gurim, tumi jani first time iccho ei channel ekka subscribe guri diba, aro ei video bot tumi hi babo, ei video bot se jai, te se comment ani tumi ekkena diba more, aro video bo ekka share guriba parle. Exact budget hi hijeni hobor no pan, muiyo hobor no pang, tumiyo hobor no peba, ba je video banan tarayo hobor no pan. Karon se depend gorede different different factors, bohut point agon. Jemon ki hon dhoronor gaan banana, item song banana, romantic song banana, deshbhakti gaan banana, hikke gaan banana, se onusare depend gore, number one. Number two, depend gore olode hudu shooting guriba. Karon jaro bidire shooting gole sedok tenga no lebak, goro bidire shooting gole sedok tenga no lebak. Hintu bare jani gele mane Kashmirot golle goi, ba hi hoide Delhi golle goi, Bombay golle goi, siyot bohut tenga horoj jebak. Te sikkurinei depend gore, nirbhor gore. Hintu ebo song amar Chakma music video North East-o baire, North East mane hi? Hi hoide Mizoramot shooting oye, Tripurat shooting on, Meghalayat shooting on, ba Arunachalot dibe tinno gaan shooting oyon. Hintu se bare amar Chakma gaan ebo jei no pari mane. Tar mane tumi buji paccho amar tenga puje huddur obab. Tar poredi tenga puje obab mane te ami gaan hinguri mane ami high budget guri banei pari. Te mui ikko video baneyong, ei tumi so mane ei video bo tumi hamakkai siyo, tumi bohut manye no san, video bo ekka lamba hini te hara no san, se video bot mui puro explain gocchong. Amar Chakmar hudukko music video bana oye, hon channel-ot hudukko gaan mane upload gora oye, se yani bekkani mui hoi dong. Te se video bo olode ecche video bo loi related age. Karon ecche video bot mui tomare budget hodongotte. Se video bot hobor peba tumi hudukko gaan ami banei pacche, bohut hom banei pacche. Tomare hoi dong, bohut hom. Te hitte hom, tenga puje obab. Te tomare mui ekka ekka ure ure hoi dong, tenga laibak olode main jibe nahi gaan ligibo, tar poredi jibe nahi gaan goja dibo, te mile morot singer laibak, Chakma harai mara mileo no gaan ba morodo no gaan, amar Chakmar olode duet romantic lage, milebo gai morotto gai. Te se dibe singer-ore tenga di puribo, tar poredi music studio di puribo, music director bore, sigun olode mane hommedi 5000, 5000-o tole hono music director no pai, thik age? Tar poredi cameraman, tar poredi actor actress, tarar habor suor, tarar gari bhara, indi undi jana, hana dana, thana, thik age? Te sikke guri tar poredi hudu shooting guriba oi sidu hotel-ot thana goi. Te bohut horoj pore. Te sikke gurinei mane budget mane vary gore diye mane judo judo oi diye. Jemon umule hoyong mane tumi hudu hon jagat shooting guribar so oi se onusare mane depend gorede. Ba hikke dhoronor gaan mane tumi mane banebar so sikkuri depend gorede. Te ekko Chakma music video banade siyot minimum kom se kom at least 30,000 ba 35,000 tenga laibak. Se toledi golle siyot se ganno aro se para no jebo ar. Mane sibe bojong obo, no solibo. Mane hi ejone no sebak je gane se ganno flop odo mane. Te tubo ba sikkuri mane chance te pare, possible oi pare. Te jani mane hi hoide jibe nahi goja jurebo, ganno ligibo, tar poredi te nije gebo, ba te nije acting guribo. Sedokkani tinan siran ham jani guri parle, te sikkuri 30,000 ba 25,000-ot guri para jai. Hintu se ganno mane harai mane hit obar hub chance hom. Te ama Chakma un hi edo gurib nahi? Amattun hi hissu te sobai tenga nei nahi? Ami dam dam guri gan banei no pari de. Chakma, bohut Chakma majon agon tenga olai paron. Hintu hodan olode tenga laibar hi ejone no san. Karon tenga no udon. Tenga laile tenga no udon. Balukko channel problem oi jennoi. Senotte mui umule video bo sebatte hongotte bar bar. Se video bot mui mane degong hon channel hudukko video mane upload oyon. Balukko YouTube channel tumi digeba ikko video, dibe video, paccho video, sobo video upload guri arai oloron. Karon tenga no ejonne, views no ejonne, ama Chakma video views no ejonne. Tar poredi aro ekkan sangadik guri amar mane bojong hoda olode ulta pulta comment didonne, negative comment didonne, siyan hintu sangadik harap. Se bisoye mui ekko judo video banem, tomare hoi dim mane. Te sikke gurinei ek nombor olode do mane ama Chakma ganor views hom ejon. Di nombor olode mane tenga no ejon, YouTube-ottun sidukko, jidukko tenga laibak se tenga no ujonnoi. Te tenga no dile mane honna mane tenga laibak mane iye gurinei. Te he, tar poredi tin nombor olode manye ulta pulta comment didon, rosona guri don. Constructive mane comment gorle osubide nei. Jemon hi hoba hoba toba toba ganot hi ejone comment gocchon, bile tatte bhai to petto dangor oye naji no paror. Constructive, very good, hono osubida noi, petto dangor te gym jabo. Hintu sere sere ekdom ulta pulta guri comment didon. Seni gom noi. Te tinan main karone ami mane high budget film banei no pari, gan banei no pari ami. Ek nombor olode views hom ejon, di nombor olode tenga ekdom no udon ni, mane tenga no ejon, YouTube-ottun tenga no ejon, je tenga on lebak se tenga no ejon ni. Te tin nombor olode manye ulta pulta comment didon. Te sedokkani problem gurinei te hon producer bo sidukko tenga laibak mane. Sonotte video un tumi diba, ikko channel-ot ikko video, dibe video, tinno video sik guri upload guri arai, te mane bojjan noi mane guri no pari di mane. Iben more hole muiyo guri no parim sikke iye gurinei, thik age? Te bahut problem oi. Te sonotte tomare onurod, je ganno gedek sat, mone ole Bangladesh-ottun ok, Mizoram-ottun ok, Arunachal-ottun ok, Tripura-ttun ok, Assam-ottun ok, jittun oro sat, je hono manje jani ikko mane Chakma gan upload goron, se gannore hamakkai gurinei tumi respect diba, mane tare somman diba, tare support guriba. Tomare mor onurod, tomare mor hujuli. Te mui aro next video bot, judo video-t mui tomare explain guri.